morning everyone, tei phra salam sku no ang no kwtal video o thwi bwchawi mwkhang no suyak phai tiffin rok khai paikha. Light off khai dugana light mwkhang nang phuko. Boha bwsa sisa laijak mobile nai tong laio. Ang bwsai thang khe sakla bwsa sijak bini babu twi tongkha de tongkha bini babu chini sakno sijak. Hwnkhe light off khai thok ayang phataro ama kwmai mui songwi tongo nailaigana mai songwi paikha mui songwi tong. Boha bwsa tongo thurok koi. 8:45 tamwi tongo. Borok jotono oro tani ano khe miya o mami song song pai rwmani. Mami song song hinwi thungwi tongo tabuk. Mai khe songwi paikha amang kok tabuk mui songwi tongo. Lepsa chakha se phiya. Jinga alu rwi songna nai tongo. Kosoi bwchwlwi no khe bora rwnai. Kosoi bwchwlwi rwui tikhlai kha ama tabuk. Bai tabuk abono bukur khogwi tongo. Kosoi bwchwlwi no bo mui ono rwnai. Tam babu a koi rokom tuba. Abo kaisa wngliya, paliya. Ruti tumani lepsa chakha, tao lemnwi tongo, khe maliya. Thongwi tongo, manwi song song. Tania bai mai chai tongo, nogo thang sinai. Tania ni result rwkha, hwnkhe 11ta o guardian meeting tongo, pho haini phone khai sao bai ni boyjwk, hwnkhe abono thanani bagwi. Babuno yang mai khuri rwkha ama. Sakla bwsa khe ang bai babam hinjak ja. Abono bai doi tongo ta 11ta o meeting tongo ba. Mai chaino thang sinai hinwi. Aro Mister Singh gana hani ta phano bwsa oro no rokoi mobile nai tongo. Nogo thanani bagwi ready wngwi paikha, tani ri rok kanwi paitwkha, bini mwnaino motom sui thangkinai. Sakla bo khanga kaisa motom sujagwi tei kaisa motom sujagwi soyagwi tong naidi. Gari box rok hwnwi ama bai babu thangjak, ang bo thana naimani nukho, bus manwi rwkha ba, tei thangliya. Seat khali se pura bus. Ama bai oko Mister Singh mai chana nasulaijak, aro khe bol philikha, o thangwi tongnai gate phaising, o borok no ri bol philikha. Tungphla suka satung dak dago. Nokhola pharma chini ro buphang phangjak tongo. Amjani buphang katmar kheno kaham. Belai kwlai tongkha, hwnkhe ba nokbar bai waisa nokhola ma hwnkhe miya horo bo watwi bo wakha. Phungai nokhola kichini pharliya, kwtal satung hoba pharli mani, e bisma sajak twi tei pharwi manba. O thaichungo nok nukha na ama Mister Singh mai chai tongmani, borok mai chai tongo, sakla bwsa nugwi eng eng ong, bono mai chama nugwi tongkha. Wana tala hai pingi sono thang berai tong kha. Hai sini khe ama mai cha bai bondon de hai khe tini to sukurbar. Khe ang phaiwi ama sakla bwsano nakha, sakla thoi tisakha, abono ulo khe mai chakha, mai chawi nokhola phari tongkha. Ang saklano mobile katung thai pairi, ama ata rok songwi bono chari. Ani thani kalangwi thangkha, thuka, lori to. Bono tabuk talangwi nogo mokholi risini. Mama. Twi tongkha. Masing jora hwnkhe fridge rok aswk kamo si nangya he da. Dak sachwlang phaikha ba fridge ni dorkar ang uno. Hwnkhe abono tini khe uansukha fridge no kisa poriskar khaigano. Fridge bising rok o borok wngsugwi tongkha, o borok rokno swkagwi fridge no kisa poriskar khai suchai paigana tini. Ar naidi ang oro fridge bisingo je borok atkai tongmani no. Ang chamwi bai tisana chesta khaio, kintu kaya aswk khe rangmani borok swkagwi si maliya, hwnkhe fridge no off khai rwkha, twi goliwi oste oste kak thu hinwi. Manwi rokno hui akonwi takari bai twi hai ko oro tonwi rwkha, fridge no pura poriskar khe hui paikha, bising kwchwng wngwi tongkha. Babu hwnkhe oro rogo twtwi newspaper pori tongo. Fridge no hubai kotor kheno rogwi tongkha, sakla bwsani gana kisa thu thuka hinwi sai mano. Kaisa ni khe ama ashram thangwi mai rok chai hai kha, twi rok tubui akonwi. Nimonton tongla protek sukurbar hwnkhe ashram bugo o twi norok sai ma bai nani kwcham viewers rok. Hwnkhe ama phai khe thang twi tugui hai kha tabuk. Tabuk mai chaya kho, taisa tongwi mai chanai. Bising kisa sai tongkha, nokla kisa pharjak kha bwla dibo jora o. Omo bai bisma saui tongkha, o buphang bwlai kwlai hinwi sama nokno. Babu bo tabukno mai chao, ang twi thangna thana jaga nok khai kalangwi babu mai chakha, ama mai rwkha. Ama bai babu khe oro rogwi tongo, dibor jorani ama khe tasro mai se haikha. Thuma bwsakha, ani juice buya. Wngkha genji selai ri rwkha. Ama khe tabuk phungaio je phai bol philai kalamani. Oh, rubber buphang. Apurun tumani ama rubber bede. Abono tisai tongo koi ino bo. Watwi wana nai tongkha. Nokha simi phai tong. Chakha, miya sung mela thang ya. Tini thangnai ni dok ma thangya. Dok kha na sai miya wara wana tuku. Nokha simi phai tong wana ni bagwi. Ami ang bol tisai tong. Ri rok sakla bwsani phung ayang lami ribi mani ang. Roi to bekha tak sudo oron kisa tongkho. O babu. Naitok, tam nai na hanto hocha. Chini o pais pata yaphango, tei kisa ha kuchuk khera nangwi tongkha ama. Ha kwrwi hai ya aro. E, misti ko? Misti pore. Pore, bisa song tini result pass ong tiga. Eto ka khata bukhe. Tam nung bubono hike inogo da, bubono hike war to noi. Diboni mai ang tabuk sanai, mai khuri nakha, ama khe oro sakla bwsano najak hi, bol rok nogo dabai. Mister Singh bo bazar ni phai yakung yak sui phai tongya. Sarik jorani phul phul buma berai tongna phai se naro ar kowai tanwi tongna hani. Bokle phatwi sanai ba amani kowai tanjaya nugwi kowai tanwi tong sakla khe bini nanan thani. Miya awan bangni pai phuru wak bahan bo 40 teni pai tumani. Thik aro mot 12ta bokhon tongo. Mister Singh char bokhon, ang char bokhon chakha, bai char bokhon. Abo sai pai aswk khe wak bahan chana muchung kha, ang tei sanani moton ya. Mister Singh no saka, "Jeswk phano wngthu ano 500 mangso twi rw phaidi, ang tini mangso chanai wak bahan mosidin chana muchungwi tongani." Mister Singh ano wak bahan twi rw phaikha, suchai akhonwi tabuk rwna bok sai rwkha. Oko thok mang nahandi. Suchawi tabukno rwna bok sai rwkha. Som sulti ri rwkha. Tak saklano twi kisa berai gana ama nai tikhlai ton oro horo phai mosidin da phai. Ama bai sakla oro genji chumui kha pen nagan. Pen. Baba, beru hinna da. Paisa na. Ama ashram ni sakla bwsani bagwi pais twi heme. E, ama. Chari sima aglak na ble. Misrom gura wanai jak. Bangwi manu kona hadi. Nukha da? Dunia misrom gura. Thuklubjak twtwi phano kakha tamo. Wanai jat misrom gura. Wngko. Ta sar si tong si. Pinky mai mi songwi tongkha. Mela thanan bagwi songwi kalangnai hinwi. Songwi tong. Aro tabuk toktwi mui songwi tong. Alo rwi, tomato rwi. Bisagora bahana jukno bamjak. Bosano. Biltu. Hi, friend. Phul phul. Aro tamna khai tongtu. Kamna nayo. Ma? Aro nuk duk kati sokjak nukya. Thwi thangkha. Yakung bai thang sokjak ta. Puila sukjak oro kaisa. Sep wngkha. Tipra sa. Thapuni dukati sogwi rwmani ama nangjak kha te. Modu thepai nadi modu. Oro bo nangkha, yang nangkha. Thik se kwrwi. Bo jaga thepai ta. Modu phulwi nade. Tongwi babang dukati sogwi rwgano thapuni. Ama khai ang tabuk nogo sakla bwsana chari tong. Ang khe oro phaikha. Aphuru je wak bahan ruknani bagwi bokse kalai thangmani amana naisukdi. Hape nwng bwtwi ta phran baisukdi. Kisa bwtwi tonwi rwdi hinwi sakha. Khe ama bwtwi kisa tonwi rwkha. Phran bailiya abono tak ang phran gana. Phrani mosideng deng phano mai sonai de nano sido ang nukhe to last mai sana hiphano naijikya ba. Nangkhe kaisa goro mai kisa songwi rw ang tak tamwi tongo 6:43. Twi songwi tongwi tongmani chao sakla bwsa tabuk mar kheno thuna lero miya horo bo 1ta o thu saimaliya tini ba koita o thuno mela rok nai phaiya kwnwi chwng khe chabaiya kwnwi bo thusi thulangliya ama bono chari onogo tukha nokno phunukha. Bupha phaikha, bupha hai baksa baksa thukha 1ta o. Mangso belai thok gwnang ya da. Pura thok. Mono mui songwi chanani, chai phano maya khamu. Mosideng hinkhe tei kisa chai mano, mono dui tukra khai rwgani, belai bukhung kotor. Nahandi. Thok waisano okhorwi tamo wngwi tongkha. Korai se khamwi thangsu. Oro khe ang tabuk dud muthungwi tong sakla bwsa. Nana phai sofa o achukjak, khokjwi kwkhwrang nana onek din pore phaio. Ama khe oro sakla bwsano najak, ani chakla chakla motomno, chakla bwsano. Ang khe oko miya cup tubumani, i cup rokno thamung gana, nono to miyan vlog o phunugwi rwkhano. Khe bisingo to chini ro cup ni bagwi obab kwrwi, ono hwnde. Bai miya gadar paimani tani ani bagwi kaisa talangkha tei kaisa kalangwi thangdi hinmani. Ani sajaknai manwi o. Salman manwi tonmani jaga kalangdi hinmani saka se kalangwi thangsio. Yang bisingo to cup rok mang. Khe oroni jebo kisa cup sita abono tikhlai risinai ama kono cha nungdi hinwi. Jebo naithokno oroni omono oro thamogwi risinai. Mister Singh agi sikla phuruni Chennai thangphuru bujakmani. Omo ama nwng ma bo boro thangwi bujak khamo? Madurai dong khamo? O photo. Kanyakumari thangphuru. Aphuru bujakmani ta. Nok ukulni rok, nok gana gini ni borok rok, para ni borok rok jotono mela thang baijak, chwng simi si mela thangya man tini wngsi. Ang khe chwng to miya puila dino thangya hai khe, tini khe bui thang baikha ta joto. Ang khe tak sakla bwsani bagwi songwi tongo, mai songwi baikha pressure cooker o, babu bai Mister Singh ni bagwi kutung kutung der pua songkha. Ari dego hai khe tabuk phungaini mai tongo. Maino kutung khainani bo hai khe abo khe abo bai kaisa. Asol problem khe tamo wngwi tongo saima nogo hasing kwrwi. Tei babuno tamo phone khai saka, babu hasing twi phaidi. Mister Singh phaidi phaidi koito tamno saimaya. Ang yang tak moso sogwi, moso no sepegwi tonai, piyaj bo swnamwi tonwi rwnai sir. O se wngkha, gas mwthagwi risinai. Moso bo koria o sepegwi tonkha, piyaj bo suchaya hwnwi waisa no kuchi kuchi khe tonwi rwkha. Sudu baba hasing twi hai khe hasing khugwi phatsa sepegwi piyaj bului mangso bul khe wngkha. Nana ta phano oro achukjak. Tongkho, ama khai romo sakla bwsano charwi tong. Tei sabo sabo Bisra Moja mela nai tong, jotono comment khai sadi. Miyan video tang tini yakarwi rwkha. Chwng khe to tini thaliya, naigana last dino tei salsa juk thanai hinwi tong. Last ni dino roibbar. Khe jodi ang bai malnai muchuk khe phaidi roibbar dino. I video mone norok roibbar dino matha tong. Babu sok paikha biryani chai phai phu bo gas wngwi tongo, amono sao ino rwga de hinwi ama tabuk glass o khe ino ri tongo. Hi babu ta nungwi tong nai dukha babu. Ino. Ani chakla khe olo mama buja chabaikha. Chabaikha ani chakla. Mai khuri tei hwnkhe ani amani oro khe phungaini amui phonnwi tongkho. O phonsa ar mo nola masa tongkho. Hwnkhe mo hwnkhe mo sude wngkho. Babun bai khoksanai, babun takhoro mai chalai phukya songkha thani ino nungwi tongma nwng nukha na. Hwnkhe babun bai khogwi tongnai khana phungai chanai tei ang chanai ar Mister Singh bai khe wngkho. Oro mai khuri tonwi rwphaikha kutung kutung. Ani chakla khe taphan thuya ko. Takla ma. 10ta 2 tamwi tong. E baba. Nwng thuya de goya? Oh, oh, papu de. Bono mobile cartoon thepai rwnai, hai sini khe, amo mai ang mai chai pai rwnai. Baba, mai chai. Nahani takhon thuya bo. Mai chabaikha. Mai chai manwi khuni thamugwi jaga no hui. Babano phaina phaikha botai, rokoi tongnani nailiya. Ama khe yak sunan thangkha. Tabuk thutai rok khaiwi, sakla no mutunai. Ang bo thusinai, jama saimaya koito jan thuno, bini mokol kisa phano chikoi nokho, mokol kotor kotor, bo da phano muktwi phaiya kho. Omo mwkhang rok suya khonwi phai thupai sinai. Hikhe tho, tini i video aswk jora no, tei continue khailiya. Thusina si tei tamo khaina tong hai diba. Ran vlog chajai tong khai, video chajai tong khe, ano chajakma tong khe, ani chakla no chajakma tong khe, jotono like, share, comment khai di, tei subscribe bo khai di chini channel no na mama. Moida? Mar kheno comment kom wngwi tongkha ani video o, kisa nainai rok jotono comment khai di, bwkhao ja phai, tano swi rwdi. Na? Hingkhe tho jotono hor kaham, mama kaham nukdi, khana tei kisa kwtal video twi norok bai malai ano kwtal sa, kwtal video twi.